العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. يا ربي تجمرها ميسر بكي فهمه يجمرها راحت بكي يا ربي. تشتك أم نزان تمبدي على الماندني تشتك أم بزانم بدريات تدا ما الخيري دا بدي قل استعمال كرني محافظة ما الشر بكي يا ربي. دوامكم. Erê zûna. Me vekiriye. Peki Ebu el Tenbihat el İşarat ve Tenbihat Ebu Ali Sina di dersa me îro çend ku em dixwînin em behsa cismê dikin. Belê. Em dibin ku cisim di döne yani ya bizzatihi müteşekkili ji eczaye ewan ecza nika xwe digihîne hevdu ve ya xud de ji eczayê faradiye yani ya ek ilmiye ve ya ek ev kemiye ya ê faradiye ye. Belê. Eger ku ê ew ê ek faradî bin ê ilmiye ne ê ku ê açık bin ê kemê ne. Belê. Bir de ev ya jî me ser van ecza ku cisim ji ecza bi me xeberdan xeberdan îro son dersa viyan ê bibêjin netîce wê ji ku de çi derkeve jî. Me pêşî de got ki feyelqî geyre ma leqiyehu والقدر الذي لقيه دون اللقاء المتوهم للمداخلة. A pêşîn ev bû. Belê. Yani ew di halê nüfûzê de tarafê yelqa taraf hal nüfûzî yelqa min el wesatî geyre ma leqiyehu hal el mumasatî. Erê. Ew tiştê ku leqayî biye, leqayî wesatê biye di halê leqabûnê غeyrî wî mayê ku têra derbas dike. Belê. Ya got liqa'ul mutewehhimu ew liqa ku qebûla wehmê têra tê kirinê yani wehem tê de heye qebûla wehem yani we qebûla wehmê tê de heye. De qebûla wehma lil mütedaxileti lil müdaxileti ji bo ku müdaxila tarafa ji ecza re ji wesatê re. Belê. أول لقاء يجب أن يكون ملاقي الوسط ملاقيا للطرف الآخر. Belê. واجب ku bibe mülaqiyê ortê ê ku leqay ortê be wê leqay tarafê dijî dibe. Yani wexta ku leqay yekî bû ew ê here xwe bigihîne ê dijî. Belê. Mülaqat el-wesati lehu. Yani ku wesat orta leqay ê dibe ev yek leqay ê wesatê dibe wesatî leqay ê dibe demek ki ev ev ê ewil leqay ê ê dibe. Yani weka min got yani Ha. ev ya leqay ortê be ortê jî leqay wî yê dibe weka ku viya leqay wî biba. Evet öyle leqay biba. Tamam. وأن لا يتميز في الوضع. Yani kujev neqete kija kija jebdû nebejî Belê. Piştî ku ew leqay wî dibe ew jî leqay ê din dibe her du leqay hestê leqay hevdû dibin demek ki hevdû jî naqet. Ha? Demek hevdû jî naqet. Erê. وأن لا يتميز في الوضع. Çima ew haye? Demek ki إذ لا فراغ عن لقائه boşluk ji leqabûna wî tune ye yani ku boşluk tê de hebe leqay hebû wa gîşine hevdû Ji bo boşluk ji biqetin ji biqetin ji naqetin çikî bi hevane ha. Hevane. Tamam. Ê ku wisa be wisa be ملاقي الوسط ملاقا للطرف الآخر ji bo ku ملاقاتا وسط الطرف الآخر ev jî leqayê ê dibe فحينئذ لا يكون ترتيب. Ne Belê. Yani tertip dinaba ecza da tune. Yani ev ya leqay serî gidiye, ev ya leqay serî gidiye. Ve tarafın. Hinedî la yekûnû tertîbun we wesatun we terefun. Û wela îzdiyadu hicmin jî. Sade Bulkî, Î wexta ku wexta ku ev lîqa bi vî awayî bide wacibkirinê. Ev ê wicûba hanêka ku ji hevdu jî neyê qetandinê, wê gavê çimkî çima ji hev nayê qetandinê çimkî boşlix Ji leqabûnê re tune, dime leqabûn jî tune ye. Wexta ku leqabûn tune fehînêdî la yekûnû tertîbun. Tertîba ecza tune, ev ya terefekî ê di terefekî ê di terefê axir. We wesetun jî tune û we terefin û terefê axir jî tune. Ê ku evana tune bin wela îzdiyad û hicmî. Piştî ku nekete hevdu pê cisim zêde nabe. Ê ku wisa be fe în kane şey'un min zalike, eger ji vana tertîb, wesat, teref, îzdiyada hicm eger ji vana tiştekî hebe, lem yekun ma yekunu inde tewehhumil mudaxileti minel mulaqati bil îsrî. Eger ji vana tiştekî hebe aviya tune îca wê gavê. Aviya çi ye? Ma yekûnu inde tewehhumil mudaxileti bil mulaqati. Ma yekûnu tiştê ku dibe li nik tewehhuma mudaxiletê ew tiştê ku dibe ew çi ye jî minel mulaqati bil îsrî yanî ku tev digê hevdu hêviya wa tiştî tune heta ku ev bigê hevdu li kê derê. Yanî ji hev neqetiye heta ku bigihîje hevdu. Yanî tiştî tune ye heta ku bigihê hevdu milaqata bilîsrî çê bibe ev tewehima milaqata bilîsrî ev ya nika dime lem yekun ew ya nebû. Lê çi ye bel beqiye firagun belkî boşluk dimîne. We înqeseme ma yetelaqa. Ew evê ku leqa hev dibe, ew jî teqsîm dibe. Yanî kîngê leqayê pêş de bûye, leqayê paş de bûye, do bûye, pêr bûye, ana ye, sibê ye, kîngê be wê ha. Na na we înqesema ma yulaqa yanî tiştê ku leqayê hev dibe îja were teqsîm kir, qebûla teqsîmê jî li xwe bike. Telaqa. Ew jî dibê kî dibê kî lem yekun ma yekunu inde tewhemil mudaxileti minel mulaqati bil îsî ev ya lem yekun. Ev ya nîne, nebû. Lê çi ye bel beqiye firagun boşluk dimîne û we înqeseme ma yetelaq. Ew tiştê ku leqayê hev dibe bi teqsîm dibe. Yanî teqsîma zemanê de dibe. Teqsîma wî tiştê ku leqayê hev dibe nabe kayê çi bêje em nizanin. Ana kayê bê çi dibêje çi. Îca dibê kî eqûlû. Ev dibê ez dibêjim. Dibêm kî el eqûlu eyil mudaxiletu ammetu teqtedî en yekûne zarful mulaqî lil wesatî bi eynîhi mulaqiyen li terefil axirî el mudaxilî îyahu. Ez dibêjim ku ku mudaxila temam tu dibê dikeve hevdû. Eger dixûla temamen be ev dixûl dixwaze en yekûne terefil milaqî lil wesat. Em ên ê jorê digê ê ortê. En yekûne terefil milaqî lil wesat en yekûne ew teref bi eynîhî bi eynî wî terefî milaqî li terefil axir. Ew leqey terefê di dibe ew el mudaxilî iyahu ew terefê axir jî ku milaqiyê ji bo weset mudaxile ji bo wesetê ew jî daxileyê wesetê de. Yanî terefê jor jî diyelim ê çokê ê jê jî ê çokê her du jî piştî ku digêne wesetê ne ware her du jî ku digêne wesetê ew yanî ka digêne hevdu jî. Yanî yekûnu terefil milaqî lil wesitî ey bi'eynî eynî wî milaqî li terefil axir digê terefê daxirî ku ew ê axir jî ew jî milaqîyê wesetê ye. Yanî piştî ku evê jorê digê ê wesetê ê jêrê digê ê wesetê ê demekî evê jorê û jêrê jî digê hevdu. Piştî ku jor digê wesetê jêr digê wesetê demekî ji te hevdu. Feînhema mutelaqiyanî bil îsrî her du leqay hevdu bi temamî bûn. وحينئذ يرتفع الامتياز في الوضع بين المتداخلين. Îmtiyaza ku ji hev qetandîne di dayîna nabeyna mutedaxileyîn de ew ya rabû. Rabû. Welwed'u hahuna huwe kewnu şey'i biheysu yuşaru ileyhi işareten hisanê ku dibê ve en la yetemeyyeze fil wed'î. Gere di wed'ê de piştî ku en yekûne milaqil weseti milaqiyan litterefil axirî milaqatel weseti lehu ve en la yetemeyyeze fil wed'î mana vel wed'u huna huwe kewnu şey'i biheytu yuşaru ileyhi işareten hissiyeten. Wed' demek ev e îhtîbarekî wisa ye îşaretekî hissî tê îşaretkirî mala ew a viya viya ye. Yanî berra berra yanî mulaqatekî û mudaxelekî wisa somut li ber çava heye. A wada wisa ye. Lienne l-îşaret el-hissiyete ila ehedihima bi bal ji yek ji her du terefa yekûnu bi eyniha îşareten ila l-axerî. Erê. Çimkî di hev de derbas bûne. Erê. Îz la firaga an liqaîhî. Erê. Ji leqakirina terefekî ku leqayê ê dibiye, Leqay, aliyekî tune. leqabûna terefekî, leqabûna leqabûna yekî ji yekî re boşlixekî ji viya re tune ye. Erê. Î we ala hada wexta ku boşlix tune be, boşlix tune be û leqabû nebe, wê gavê tev kete nava hevdu, la yekûnû tertîbun we wesetun we terefun. Erê. Evana tev jî tune, wê gavê bû tev bû yek. Erê. Fî hada el ferdu yunaqîdu el hukme el rabîe el mezkûre lil cuzî. Evî Evê evê teqdîra ku ana em çê dikir. Tamam. Em dibîn ku ew leqayî bibe, ew ê êdî jî leqayî bibe, ew ê di wê de bigihîne ev du û newsa ye, ê ku sa nîn be, wê gavê demekî ev tertîb tune, weset tune, terefê axir tune. Belê. Çimkî ji gotina qewlê ewil re, rabi re, ku qewlê rabi ev e. Dibê el-waqi'u minha, waqa ji ecza di weseta tertîbê de yehcibu terefey anî temas. Waqa ji ecza di orta terefê de yehcibu terefey her du terefê e'dayê anî temasî ji temasê mene dikin. A ê rabi ev e. Êvayê ku evyana tune bin, wesfet tune, tertîb tune, filan tune, tune, ê ku tune di hevda derbas bî evya nika, evya nika ku yemne'u anî temasî, evya demekî bû yanlişî. Ji vê re bû mida, bû çi bû tersa wî. Wa hada el xeredu yunaqidul hukme, naqidê evê xereda ku tertîb tune, wesfet tune, teref tune, Ku tu dibê evan terefa yekî nagêne hevdu, digêne ortê, orte nayle bigêne hevdu, yehcîbu anil axerî. Ku dibê anî temasî, men'a ji temasê dike, ev ku tiştê ku em dibên ku terefekî de dikeve ortê, êdî jî dikeve ortê, hevdu dikevine hevdu, ê wê gavê ketine hevdu tertîb tune, ew wer tune, teref tune, wî terefî tune, evî terefê ku tu dibê îca Naylin bigihîne hevdu ew ya engel e ji wan re av ji hevdu re bû muxalif. Rast. Were. Erê. Bû muxalif. Ey yunaqidu wela îzdiyada hecmîn jî. Erê hecm jî pê zêde nabe. Çimkî bi heman e ji xwe. Wê gavê jî wexta ku îzdiyada hecmî jî çênebe ey yunaqidul hukme sanî. Eyne. E. Hukmê sanî bine, ev hukmê rabe û hukmê sanî di reqema daha de ye keko. Erê. Hukmê rabe ev bû, Enne el-waqi'a mîna fî weseti tertîbî yehcibu terefê anî temasî. Hukmê sanî ev e, Enne el-ecşame teteellefu mîna. Iktidbî ku ecşam ji hevdu bên çêkirinê û ku leqay hevi bin zêde nebe, ev yê ji vir re muxalif e. Leqay hevi demekî gere hevdu zêde bikin. Çimkî ecza ji hevdu çêdibin. Ku wexta leqay heve têkeve nava hevdu gere wî şîşmîş bike, mezin bike, gewdê wî filanî bêvanê wî. Çi bikeve nava hev, belê. Eyda çawa ku minaqide ji hukmê rabe re, minaqide ji hukmê didiya re jî. Fe in kana şey'un min zalike ey in kana ehadul hukmeyn mezkureyn sahihen. Şimdi du hüküm me çêkirin. Yekê rabe yekê sanî. Evê rabe ev ku çi ye di enne tarafeynî her du taraf hene û digêne ev du temas tune. Evê rabe ê sanî ew e ku ji çi çê dibe ê sanî ji ew e kî tu ecam ji ji van ecza çê dibe. Aha. İja dibê dibê fe in kana şey'un min zalike ey in kana ehadul hukmeyn mezkureyn sahihen eger ji van her du hukmên me got yek sahih be lem yekunil mulaqatu bil isri. Yani bi tamamî ku hevkî jin her tişkî wisa tune. Kîsa tune. Mulaqata bil isri tune. Ji xwe bi hevan e ne ku hatine gihîştine hev. Ew derî digot eger ku mulaqat hebe jî ya imma bil isri ew bila isri. Ya ey tamamî be ya ne tamamî be. Ev jî got in kana ehadul hukmeyn mezkureyn sahihen efendim men'a ji temasê heye ve yaxud de ji ecza çê dibe eger ev ya sahih be ne wara sahih be bil isri yekun sahihen lem yekun mulaqatu bil isri mulaqata bil isri tune ye. وحينئذ وقتك ملاقاته بيسيتنا يناقض الحكم الثالثة. نعم. حكم الثالث أو بشي بتقول رقم ده حكم الثالث أبا. دبيكي حكم الثالث أن لا تقبل الانقسام أو أجزاء قبول تقسيم الخناق. الثالث أنها أجزاء لا تقبل الانقسام أصلا. أصلا قبول انقسام الخناق و تلفزيونی چه؟ تلفزیونی efendim ملاقات هي. إيه ملاقات هبه گره انقسام چی هبه؟ يعني ayrı bir لقايا بونه. راست. وقافي وحينئذ يناقض الحكم السادسة فينقسم الجزء تقول لا ينقسم الجزء وقافي جاء قال جزء بتقسيم كذا القوري ويا ويبه. وجينا والحاصل أبا أن تجويز المداخلة اللقاء المتوهم للمداخلة يجب أن يكون ملاق الوصل ملاقيا للطرف الآخر. يعني وهما ملاقاته أن التجويز والحاصل أن القول أن تجويز المداخلة يناقض الأحكام الثلاثة المذكورة جميعا. أو تجويز كل مداخل يعني كبنا هبدو لقى يبدو دبن كل لقى يبدو دبن أو هذا ضرباس دبن يعني أبي الطرفي لقد كبا ورتي ورتي تيابي هبدو تجينا هبدو كبنا هبدو دي قوتنا تجويز ملاقات مناقضة هر سي قولها هر سي حكمها حكم الرابع أبو طام يحجب عن طرفي عن يحجب الطرفي عن التماسي. يحجب التماسي قال ملاقات تنبه. قال ملاقات تنبه. ايدو ديا كتبو ايدو ديا كشهدو تشيدبن. اي كشهدو تشيدبن قال ملاقات هبه. يعني ببه يك يعني هدلا بيك. ايش السيا حكم السيا تقول لا يقبل الانقسام قبول انقسام قبول انقسام لأنك دمك جزء تنيجرا. يك الحاصل جدولا مناقضة يبدون. وتلخيص هذا الكلام خلاصة كلام أبا أن القول بالأجزاء جسم دا جزء هنا تننه. اگر جسم بأجزاء شكري به يتم القول بأحد ثلاثة. بأحد ثلاثة أشياء. كان لازم يخو أبجن اگر كل جسم لجزء كان لازم يخو جسي يعني جسي قولة قولة كي جرى لازم كلام قبول. كلام قبول. أو جي أرشنة. إما امتناع ملاقاتها. لقى يملبنا. Leqayê hev nabin wekî qewlê çi wek qewlê ewil wekî qismê ewil. Tamam. Tedî got ku binê di sehîfa di sehîfa çenda de bû ser vî jî derxin. Di sehîfa got ku li ser leqabûnê ne leqabûnê got çend hebene got ew jî sê qismî yene. Sê qismî wî hene. Birincî Qazî Selas bi qisamî got, El ewelu yunafî kewnehu haciben lehuma çimkî la yulaqiye. La yulaqiye. Esanî yunafî kewnehu haciben lehuma anî temasî çimkî leqahuma me got kî Îma en la yulaqîye terefeynî ew yulaqîma eger leqa bibe jî îma bil îsmî ew bil ew la bil îsmî. Tamam. Îma bil îsmî ew la bil îsmî. Tamam. Ayrıca dibê kî dibê kî îma îmtîna'u milaqatîhima milaqatî ecza leqayê hev nabin. E. Kulî ewil e. Ew milaqat ya bil kullî ya ters xwe leqa yev dibe ew bil ba'dî hingî leqa yev dibe nabeyna wan de temas çênabe. Wedalike eger ewha lazim kir yeltezim el qewle bi ehedî selasetî eşyae. Lazim e ku em bi viya qebûl bikin ji sê tişta yekên gerem qebûl bikin. Ew her sê tiştî ev in. Îmtîna'u telîfil ecsamî mîna. Yani ji xwe Cisim ji wan tên çêkirin, oluşturmuş kirin. Nebûne. Yani. Çê nabe. We ya çê dibe û edem û îmtiyaz ya fil wed'î kîja di kê derê de em wî nizanin. Em ji hev naqetînin. Edem û îmtiyaz ya fil wed'î yani. Em ji hev yani neqet yani ji ne ji hev neqetandina wan jî tune. Ji hev Ya yan tevî hevdû dibin em wan ji hev naqetînin. Edem û îmtiyaz ji hev naqetine zulam. Binê yeltezîmu l-qewle bi ehedî selaseti eşya. Yanî ev ya dike lazim e ku em sê tişta yekî qebûl bikin. Tamam. Ew ya nika çi ne? Îmtîna ew ew qewl çi ne? Ew eşya çi ne? Îmtîna telîfil ecsamî mîna ku cisim jê çêbûbin çê nebûne em ê viya qebûl bikin. Ev yek. Ya ku jê çênebûne di qewlê ewel e ku dibê dibê leqay hev nabine qismê ewil e. Ew emdul îmtiyaz ya fil wed'î ya tev leqay hev dû dibe ji hev dû naqetînin. Ji hev naqetin belê. We yaxud de laqiya îca bil la bil îsrî. Ew tecziyet ya. Ya jî. Ew tecziyet ya. Gotina ku em Ji hev du qetandî ne. Erê. Nagê hev du. Erê. Nagê hev du. Tamam. Wa zî mehal in. Evana tev jî mehal in. Her sê jî mehal in. Belê. Ê ku fel qewl biya bi vana jî ew jî mehal in. Fehada teqrîrul huccetî ev ya îsbata delîla ku delîla me ye ku çi ev Cisim ecza ye, ev ecza ji eczaa çê dibe, leqay hev dibe, di hev de derbas dibe, digê hev, nagê hev, xulasa viya ev. Wel fadilü şarihu ewrede min hicecî misbitil eczai muarideten laha. Misbiteyil eczai. Ew ya tu bi cem'ê bixweyînî. Ha misbitiyil eczai değil mi? Ev kesê bixweyne çi ku be ceme misbitî ne yanî el eczai. Tamam. Ha warid kiriye ji delîlê ê ku îsbata eczaa dikin warid kiriye muarideten la muarida ji delîla wan re. Erê. Qarşî delîla wan derketiye weye ew muaride jî ev e. Ennel herekete mewcudetun gayru qarretin. Hereke mewheye. Ama ne seklandiye. Sabit nine. Ê ku ne sabit be ve yenqesimu ila ma mada ve ila ma yestekbil. Xweş e. Hereka yan berê ye ya ew ê hê çê bibe. Wela eynî dersa me ya ku çûye, dersa me ya felsefê ye. Ê. Wehema gayru mewcudeynî. Yanî e. A berê ku tiya derbas bûye û eleqedara me jê tune. Û eva ku hê natiye jî ew jî tune. Ew hê natiye ew jî tênebûye. Ha. A yenqesimu îlâ mâ mada ve îlâ mâ yesteqbilu ve îlâ mâ fîl hâl. Ev ê ana jî yanî. Ê ana. Welewla wucuduhu eger ne hebûna halê be. Belê. Alo. Hereket jî tune ye. Lema kanet li hereket mewcudeten rast. Wewe in inqaseme lem yekun cemi'uhu mewcuden. Eger teqsîm bibe tamamî ne mewcûd e. Çimkî ê berê tune derbas bûye ê ku ê were jî tune bûye. Sadece ev ê ku ana heye heye. Lem yekun cemi'uhu mewcuden li kewnî geyre qarrin. Tamam. Çimkî nasıl sabit nine. Fe îzen la yenqasîmu. Teqsîma. Dime ecza nayê teqsîmkirinê bal zemanê ve. Bal bal herekê ve. Me got kî we ye muarede enne el herekete mewcudeten gayru qasîm ve yenqasîm ila ma da ve ila ma seyebqa yesteqbilu ve ila el hal. Tamam. Fe îzen la yenqasîm piştî ku çawa be teqsîm çênabe. Ve la yenqasîmu ma bihî yeqta'ul muteherriku minel mesafetî. Mene. Piştî ku tamam tune ye ancak ê halê tenê heye. Erê. Ya fe îzen wexta ku tev tune be la yenqasîmu. Teqsîma bal madî û halî û îstiqbalî ve nabe. Nabe belê. Wexta ew teqsîm nebe ve la yenqasîmu ma bihî yeqta'ul muteherriku minel mesafetî. Mene. Nayê teqsîmkirinê bi wî mayê ku bi wî maye ma bî bi wî mayî yeqta'u muteherriku minel mesafetê. Ê ku hereket dike ji mesafê ê ku hereket dike Na na ew ye jî hereke bi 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 wî mesafê qet'e dike. Mesafê qet'e dike ew jî nayê teqsîmkirinê. Erê. Ve îla eger ku bê teqsîmkirinê la inqeseme ma fil halî minel hereketî. Ger ev ê a ana ji herekê ger ew jî were teqsîmkirin. Ger ew jî bê teqsîmkirinê. Fewe îzen cüz'ün la yetecezza. Hereke cüz'ekî la yetecezza e. Fewe e îzen ku em bên ev cisim ji cüz'a ye ema ev cüz'ê wî ji hevdu naqet. Erê ya. Ve yenhellu hâze şekku evê şeka yenhellu Hâze şekku inde tehqîqî îttîsalîl meqadirî. Belê. Li wexta ku meqadir bi heva zelqandî bin, Erê. yenqesimu îlâ mâ seyetî înşaallah. Çawa yanî? Nazan ve yenhelu hâze şekku inde tehqîqî îttîsalîl meqadirî ala mâ seyetî înşaallah. Li ser şeklê ku ev ê ana ji niha pê ve were. Cüz'ün la yetecezza ve yenhellu hâze şekku ev şeka anê ku efendim cüz'ê la yetecezza heye tune ye çi ye ça behse ev ê vê mihel bibe inde tehaqquqi îttisalil meqadîrî di mesela ku miqdar bi heva zelq he. Tehqîqê îttisalil meqadîrî ew ji qonîkê ew ê were ji nav pê ve. Were awê li wê derê ev ê meselê hel bibe. Esabekumullahu xeyren kesîra. Bes e îro.